Hola, feliz 2024, estos son nuestros nuevos slimes. Este es el Candy Popsicle, es un clear slime aqua con diamantina, una paletita de clay rosa y un charm de dulce. Este es el Pink Donut, es un slime rosa con sprinkles de Mickey de colores y una donita de clay. Este es el Choco Toast, es un slime café con aroma a chocolate y un pan tostado de clay que puedes preparar. Y por último es el Teddy Bear Slime, es un cloud slime con aroma a galleta delicioso, bolitas doradas y un charm de osito.